Brwydr yn parhau fan hyn ynghylch y defaid, a ni nawr ym mhencampwriaeth benywaidd y defaid Texel Glas. Ond mae fanwy, mae'n gyffroes yma, ond dwi'n mwyn un enillydd all fod yn y dosbarth yma. Mae'n anhygol, chwarae teg i Christine Tippett. Drycha, os rhywun wedi wneud hyn o'r blaen gwe ti wrthau, y ddafad blwydd, yr hen ddafad a'r oen fenyw, yr un fenyw yn ennill y dair gystadleuaeth, yn dyfe, mae'n dipyn o gamp, chwarae teg iddyn nhw. Yr i glei, Paul a Christine Tippett, Lodge Farm yr ymwythig, anhygol iddyn nhw, achos i feddwl, 165 o ddefed wedi ymgeisio yn y bryd yma. Nawr ta Heilwen, pen ar y bloc. Wedi wneud, o'n i'n mynd i weithio ti. Honna o'n i'n licio wedi. Yr hen ddafad, neu'r ddafad 2 flwydd neu hun yn ennill y bencampwriaeth hon. A mae'n ddafad gref, yn dwi? Mae'n fel wedon ni... Mae'n solid, dyma beth ni wylo yn y bryd yn y fe. Pan chi'n mynd mas i brynu nawr, meddyliwch beth chi'n weld heddi, boes, achos dyma'r dyfodol y bryd. Llongyfarchiadau mowr iawn. A i fynd draw i gael sgwrs gyda yr stocman Aled Grocott sydd wedi gweithio'n galed iawn yn y sioe hon yn paratoi'r cyfan. Christine wrth gwrs yn beirniadu prif bencampwriaeth y gwartheg ddoe. Aled, fantastic. Thank you very much. Once again. And you're still sweating? Still sweating. I won't stop that. You won't need a shower tonight, I don't think. I probably will after all this. What's the history behind this ewe? It's the best ewe in the flock, and she's never ever been shown until now, so this is her first time out. Fresh as well then? Fresh, yeah, that's it. Yeah, she's actually the mother of the ewe lamb that won the ewe lamb class and the ram lamb that won the ram lamb class as well today. So she's a mother of 2 prize winners here today as well? Yeah, the ram lamb and the ewe lamb, yeah. Fantastic breeding. Well done you. Llongyfarchiadau. Foment fawr wedi cyrraedd ynghylch y defed. Pencampwriaeth y Texel Glas. Mae fanwy a Heilwen mae'n gyffroes iawn yn nawr. Mae'n mynd i fod yn agos credad i fi. Yr i glei, nawr dyma ni hen ddafad o iddo Christine a Paul Tippett o Sir Ymwythig, a wedyn yr hwrdd blwydd o iddo Rhys Williams Tyn Llyn Llanwnen Ceredigion. Heilwen, lle mae'n fynd? O, mae hwn yn awr. Ti roed fi ar y spot nawr yn wyt ti? Wi'n mynd i weid i'r Cymro mewn ddafad. Na, weda i'r Cymro, mae rai ni weid y Cymro heddiw. Mae Heilwen yn gweud y ddafad, a mae fanwy yn gweud yr chwrdd yn aros yn driw i Gymru, cawn weld. Ond mae'r ddafad yma, hi oedd mam yr oen hwrdd gore a'r oen fenw gore fan hyn yn y sioe. Ffantastig. Mae'n magu dda, nid yn edrych yn edrych yn dda. Mae'n tipyn o ddafad, mae hwnna'n gweud y gwbl yn diwedd. Yr i glei. A dangos bod y bridio yn gweithio. O, mae'r gwad mor bwysig, mae hala blynydde. Mae'n hala amser i gael pethau fel hyn, ond dalwch ati boes, achos pethau fel hyn i ni moyn. 2 fachgen ifanc wrth y llew a'r ddafad! O'n i'n mor excited, fi sy'n bwyty cwmpo. Heilwen, o'ch chi'n iawn? O, fi'n deall bachdol fi'n i'r. Wel, na fe. Y ddafad 2 flwydd neu hun o iddo Christine a Paul Tippett, Lodge Farm, yr ymwythig yn ennill, am sioe nhw. A ddi'n beirniadu iddo i y prif bencampwriaeth y gwartheg? Wel, na fe, gweud y cwbl. Dim ond ar defed, maen nhw'n dar gwartheg. Maen nhw'n dir sblynyddau mowr mewn i'r fach, a chwarae teg. Maen nhw'n sheino ma o flwyddyn i flwyddyn, nhw'n sheino dar Beltex hefyd llynedd, tywod, a'r Blue Texels lenni, arbennig, chwarae teg nhw. Wel, diolch o galon i chi'ch dwy, na i gael sgwrs ydyn iawn eto gyda Galed, sydd yn chwysu peintiau trwy'r prynhawn. A dwi ddim wedi gorffen eto, achos y Beltex are coming on later on as well, are they? Oh, definitely. They're in now, actually, with some, so... You're keeping an eye over there as well? Keeping them in check if we can. So tell me now then, what is the secret behind all this success? Work hard. Simple. Work hard. Mae Llongyfarchiadau mowr iawn. Diolch yn fawr. Cheers.